Head inimesed, me oleme jälle Amperis tagasi ja jätkame oma müstikasaadet järgmiste müstiliste teemadega. Aga enne kui müstiliseks läheme, siis võtame ette ühe vana sõbra. Et kui me ükskord siin vaatasime, siis oli vormel peaaegu valmis saanud. Et nüüd on aeg edasi läinud ja tundub, et keeravõtit ja kütaja. Põhimõtteliselt nii ongi, jah, et pane aku peale, klemmid külge ja vormel käivitub, sõidab. Uus mootor, kõik on üle käidud, kõik sillajupid, kõik üks haaval on. Asi oli molekulideks, nüüd on ta sõitev auto. Ma võin tunnistama, et sul on õnnestunud ka täiesti sellised värske välimusega rehvid kuskilt välja põluda. Jaa, et isegi uued rehvid sai alle pandus. Tegelikult oli plaan minna veel see aasta sõitma. Aga siis ma hakkasin tegema keretöid. Et mõtlesin, et mis siin on, et siin paar auku ja mingid kinnitused, et olid küljest ära, et tapin need ära ja lähme. Aga siis muidugi selgus, et tegelikult on see plastik igalt poolt lõhki ja teda on küll lapitud Soomes korduvalt, aga see töö on tehtud lihtsalt nii halvasti, et põhimõtteliselt võtad servast kinni ja tõmmad kärr jälle mingi tükki küljest ära ja nii ongi, et tegelikult on vaja teha korralikult ära. Eriti nüüd, kus selgus, et mis auto see siis tegelikult on. Et see nüüd on olnud siis kaks pool kuud siin meil garaasis ja keretööde käigus tuleb igalt poolt välja, et sellel autol on tehase poolt kollane dekoor olnud. Ja siis ma ikkagi võtsin südame rindu ja küsisin Toivo Asmeri käest, et kuule mees, et kas see võib olla, et see on see sinu kollane auto? Ja Toivo eile ütleski, et jah, et kollased oli ainult üks ja see on siis kõige esimene Estonia 25, ehk siis Toivo Asmeri enda auto. Mis iseenesest tõstab selle väärtust veelgi? No, mitu korda, jah. Tegelikult meie tippsõitjate autosid meil Eestis on väga vähe. Mina tean ühte, mis on Toomas Napa Estonia 18 M. Ja teisi ma nii väga ei teagi. Teised on sellised, kes väidab, et on selle või teise oma, aga mingisugust sellist backgroundi ei ole. Aga sellel on tõesti 0190 on tal kere number ja kõik muud asjad viitavad ka sellele, et see ongi see number üks auto. Ja nüüd lähme siis omadega lubatud müstikamaailma ja jätkame siis üks autoga, mis tõenäoliselt veel ei sõida. Ei sõida. Kus on selline, ütleme, selline modelismi huvi tekkinud? See on tehtud tegelikult ikkagi prototüübi loobiseks üks viiele mudel. Et siin on... Ja see on meil olnud nii ütelda riiulis kaks aastat. Ja nüüd, kus me hakkasime tegema ühte järgmist prototüübmudelit, siis ma lihtsalt mõtlesin, et ma võtan selle tükki ette ja võtan siit seda plastiliini ära, et mis ta ikka seisab siin. Et kuna seda kuju otseselt vaja ei läinud kii, on ju, et see projekti on meie poolt pooleli. Aga siin on ka tehtud niimoodi, et see oli süsinik komposiit monokokkiga auto keskmootoriga, Ja siis see monokokk on tegelikult vineerist see sisse ehitud, et sellise kujuga nagu ta on, et siis saab siia peale plastelinist voolida täpselt sellise kuju nagu ta võimaldab, et siit on näha, et mingid servad läksid vastu, ehk siis siit sügavamale minna ei saa. Nüüd on kõigil selline küsimus, et mis projekt see oli, mis sellest sai? Ma ei teagi, mis sest taustatels tänaseks päevaks saanud on, aga see projekt oli jah selline, et 700 kilogrammi auto, millel on 500 pluss sobujõudud. Ja mille mõtega lühidalt on selline, miks ta näeb välja võibolla väga Le Mansi prototüübi moodi, et mõte oli selline, et teha nii kiire auto, millega saaks minna siis Nürburg ringile näiteks ja sõita sinna esikümnesse mingisugune aeg. Aga jah, idee oli teha selline Eesti superkaar. Ei ole välistatud, et me ühel päeval ka selle teeme ikkagi, aga täna meie rahalised võimalused seda ei luba. Ja nüüd ongi ta sattunud siis kaarnate kätte ja koorid siit plastiliini maha. Ei, vastu pidi. Me tegime seda modelit ja siis klient ühel hetkel teatas meil, et aitab ei ole vaja ja selles mõttes siis ta jäägi kohe seisma. Ja nüüd enne kui ma siit tükki ära võtan, et siis ma natukene voolindada, et võtan siit tükki ja sealt tükki ja panen juurde sinna ja paraku nüüd paari päevaga osutus see, et ta muutus nii ilusaks äkitselt, et nüüd ma ei raatsi teda ära lammutada üldse mitte,
võtsin, et ma teen ta lõpuni valmis, et sellise kujuga nagu ma näeksin, et ta tegelikult oleks. Et siin on juba päris palju näha, aga noh, esitiivad nina osa veel see tuleks veel kõik ajada õigeks. Ja noh, siin on põhirõhk on pandud aerodünaamikale, et temaga saaks sõita 300 km tunnis, et ta püsiks maas, et ta oleks võimalikult libe, et see õhutakistus selle lautel oleks väga väikene. Noh, siin on hästi palju sellist technical know-how'd, mida me võib-olla selle 15 aastaga siin Amperes oleme kuskilt rajalt ja internetist kogunud. Et sellist autot ei ole maailmas veel. Aga see on isenesest see vana kool on ju mingisuguse kõblakese ja nuakesega kraabid siin seda plastiliini ja savi, et sellise 3D animatsiooni teed ei ole läinud. Me tegime alguses 3D-s kõik need asjad, aga siis selguski, et kuidagi selle kuju andmine 3D-s on nagu palju raskem, kui sa teed seda laua peal ja sa saad käia ümber tema, 3D-s saad ka liigutada, vaadata eri nurgalt, aga sa ei näe teda samamoodi. Ja teiseks, et sul peab olema ikkagi ka selline super mees, kes sel juhul arvutis seda joonistab, kes suudab noh, samamoodi ise olla kohe see disainer on ju, et ta näebki, mis moodi see auto juba vaimusilmas näeb, mis moodi see auto välja näeb ja siis ta saab seda teha. Et niimoodi, et keegi kogu aeg käib ja ütleb, et ot siit võtta see ära, pane sinna, et siis see võtab tohutu palju aega ja palju lihtsam on teha seda vanakooli meetodit pidi ja teist pidi meie jaoks. Me võime ju käsitsi teha selle kere, mis iganes meetodil me ei pea teda ilmtingimata. Algne plaan oli, eks ole, et me laseme välja freesida selle kere mudeli vahust. Ja siis sealt võtame vormid, on ju, aga me saame reaalselt seda teha ka oma väikeste kätega. Et võtab võib-olla natuke rohkem aega, aga teistpidi jällegi on mõnus, kui sa saad käia ümber tema ja vaadata teda, et kas ta nüüd on kõik paigas või ei ole. Ja noh, jääb ka selline mälestus. Alles kui riiulisse panna ja ilus pärast vaadata, parem kindlasti kui arvutist faili avada. Ja pigem arvan, et see mudel, kui ta valmis saab, et siis ta leiab endale rakenduse. Ma millegi pärast kahtlustan. Kui sa juba sealt põltu vaatad, siis seal on midagi. Et see, ütleme nii, et kui kõik superrikkad sõidavad Monacos kasiino ette ja seal arvestatakse, et kes on siis tegija. Ma arvan, et sellega, kui kasiino ette sõidad, siis on kõik hästi. Jätkame järjekordse mudeli juures ja mul hakkab tunduma, et asi on vaikselt muutumas maniakaalseks. Jaa. Et suured autod seisavad ja mehed mängivad siin plastiliiniga ja voolivad hoovikust õhtuni, et mis asi see on ja mis sellest saab? See nüüd üks natukene selles mõttes lihtsam projekt, et tehnilises mõttes lihtsam projekt, et siin on idee selles, et võtame C5 korvetti, mis on nii palju kahjustatud, et teda ei ole mõtet enam taastada, ütleme, et seal keretükid asjad on katki, tuled, viled, on ju, aga tehnika on terve. Et Corvette ju tegelikult tehniliselt on ju super projekti auto alus. Ta on, see saab väga hästi teel, tal on piisavalt palju jõudu ja kui vaja, siis saab seda sinna ka juurde keerata. Ja tal on nagu kõik asjad paigast, on pika nina, aga kõik need proportsioonid, aga ta ise on kole. Selles mõttes, et see C5 on ikkagi Corvette'ide ajaloos, ma ütleks siin, et üks õnnetumaid. Et ta ei ole nagu kuskilt otsast vaadatuna niisugune andke nüüd andeks mulle kõik Eesti Corvette klubi liikmed. Ta ei ole kõige õnnestunud mudel. Võib-olla kõige õnnestus minu jaoks näiteks kõige ilusavaks on ikkagi see sama Stingray, mis me oleme siin majas ka teinud selle kiirema variandi. Ja see ongi nagu jätk, et me teeme talle uue kere peale täiesti oma kujuga. Et kui kellegi juhtub Corvette katki minema, siis siit poest saab? Jah. Kas seda või lihtsalt, et meil on olemas klient, kes leiab ka, et iga üks võib ostava poest Corvette ja sellega ringi sõita. See on see sama asi, et meie inimesed võib-olla on harjunud sellega, et suured tähtsad ärimehed ja gentlemanid lähevad poodi ja ostavad endale Baltika ülikonna, ei tea. Aga ega siis tegelikult ikka gentleman läheb rätsepa juurde ja laseb selle ülikonna enda järgi teha. Ja siin on nagu see mõte on see sama, et teha see aluse peale nii nagu ta on, isegi esimeses faasis me ei puudu seda sisu ja kõike seda väga palju, et see on ka täiesti adekvaatne, et ta ei ole küll mingi disain, aga see polegi nii oluline, et teeme lihtsalt sellise käeharjutuse. Ühesõnaga, välja tuleb ta siis selline kitkaar on ju? Ei tule, tuleb ühekordne, ühele mehele siuke auto ja vaatamine. Et selles mõttes ma arvan, et see on jällegi
üks enda jaoks üks huvitavad projekte tead, et siis saad ju jälle otsin samas voolida ja otsida seda kuju, et meil see nüüd ütleme ühe päeva töö, mis siin praegu paistab. Et me ei ole kuigi kaugele mõte, alates sellest, et sa teed vineerist või mingisugusest plaadist talle skeleti, teed talle mingisugused rattad alla ja täidad selle kere nagu ära ja nüüd vajutad kõik selle vooli, mis savi siia sisse on. Et see siin on umbes nii ühe päeva töö praegu. Et me oleme juba küllaltki kaugele jõudnud, näed, siit saab juba aru isegi, et siin on mingi nina ja mingi tiib ja nii edasi. Aga seekord me teeme kahepoolse mudeli, et see üks oli, eks ole, see ainult ühepoolne. Et siin me saame kohe proovida erinevaid lahendusi, et kuidas kumb on parem, läheme võib-olla natuke kiiremini edasi taga. Kas seda on võimalik kuidagi kuski tunnelis ka testida? Ei ole. Meil ei ole ju tuuletunneleid. No äkki kuidagi ise teha, ma tean, et sa oled liivapritse inglisviin, äda see tuuletunnel siis teha. Siis ma oleks jälle Eesti Energia suursponsor. No Villar, ei ole Ventikas olemas ju see. Jaa, tuuletunnelitega ongi see äda, et tegelikult isegi selle üks viie tuuletunneli jaoks läheb vaja nii palju, ma ei tea, sadu või tuhandeid kilovatt mootoreid, et tõmmata see tuul nii kiiresti ringi. Siin ei ole see, selle auto puhul on välimus tähtsam kui aerodünaamika, et siin meil seda rõhku nagu ei pane. Küll me siia ka teeme need splitterid ja asjad mis, ja difuusori, mis nagu ühel korralikul autol olema peavad, et ta vastu maad sõidab, kui ta kiiresti sõidab. Aga siin on ikkagi põhiasi on disain ja kuju. Et iga projekt natukene tead erinevast lähtekohast läheme. Kuidas kleedid soovivad? Mm-hmm. Ja millal see valmis peaks saama? Noh, siin ühe päevaga sai siukseks, kolmega on valmis, siis viie päeva pärast on juba suureks valatud. Ja... Ei, nii kiiresti see käi kahjuks. Et paraku see kere tegemine ikka natuke rohkem aega võtab. Aga just, et see mudel on hästi tähtis, et kui see mudel on ees, on ju, siis seda teha seda keret kas plekist või plastikust või jumal teab millest, on, vahust, et sul läheb see nagu mõte. On. Kui sul on lihtsalt selline noh, nagu artist rendering või kuidas seda nimetatakse, et sul on mingisugune selline paber ees, on, ju, et siis sa võid ennast hulluks seal kuradi mõelda selle auto ümber, et kuhu ma selle joonega pean välja jõudma ja nii edasi. Et igal juhul on see 3D savivoolimine väga hea viis selleks, et anda need jooned lõplikult kätte. Siin on meil enam vähem see korvetis kellet sisse topitud, et me teame, et siin taga see klots, mis paistab, on, et see on taga stange, ees ninas on samamoodi, et see stange tala koht on paigas, et me võimalikult vähe peaksime midagi nagu ümber tegema, sest nagu näha on olnud, et kogu ümber tegemine maksab kurjalt kätte iga jumala korda. Et selles mõttes, mida vähem me siin midagi liigutame, klaasid, uksed, ukseklaasid tähendab, need jääksid tal ikkagi korvetti omad, sest muidu läheb asi juba kalliks ja keeruliseks. Ja kui see nüüd valmis saab, siis hakkad seda minu silliprojektide foolima? Silliprojekti hakkame voolima siis väinu, kui sa rikkaks saad. See on silliprojekti esimene eeldus. Jah, noh siis aga ei tasu veel inge kinni hoida. Aga me võime sulle selleks savimudeli teadust küll. Väga hea. Savimudeli teeme ka järgmine kord või mine tea, mis siis saab. Selliks aga kaunis nägemist ja näeme jälle.